Sebelum kita mulai, saya ingin berkata jujur. Rakan dari Indonesia memberitahu saya bahwa orang Malaysia sering mengklaim budaya mereka sebagai milik sendiri tanpa mengakui asal-usulnya. Dia percaya video ini akan memicu banyak reaksi kerana ego kita tinggi. Namun, saya yakin kita dapat menerima fakta sejarah meskipun sukar. Jika awak menghargai kebenaran lebih daripada ilusi yang nyaman, tekan butang langgan sekarang. Assalamualaikum. Mari kita mulakan dengan yang paling kontroversial, batik. Dah bila awak lihat baju Melayu dan baju kurung, semuanya ada corak batik. Ramai orang Malaysia percaya batik adalah warisan Melayu yang dikongsi. Ini salah. Batik asalnya dari Jawa, Indonesia, berabad-abad lalu. Teknik canting, lilin, pewarnaan, dan motif tradisional dikembangkan di Jawa. Pada tahun 2009, UNESCO mengiktiraf batik Indonesia sebagai warisan budaya tak benda manusia. Malaysia? Tiada pengiktirafan kerana kita bukan asalnya. Kita mengadaptasi, menggunakannya, dan mengkomersialkan, tetapi bukan menciptanya. Yang paling mengejutkan dalam senarai ini, nanti awak akan tahu satu hidangan terkenal Malaysia yang sebenarnya adalah resipi turun-temurun Minangkabau dari Indonesia, bukan asal Melayu. Rendang. Ya, rendang yang kita bangga klaim sebagai hidangan Malaysia. Dari mana asalnya? Dari Minangkabau, Sumatera Barat, Indonesia. Hidangan tradisional ini berusia berabad-abad, dihidangkan pada majelis perkahwinan dan acara istimewa. Teknik memasak menggunakan santan dan rempah tertentu adalah tradisi Minangkabau. Orang Minangkabau yang bermigrasi ke Negeri Sembilan membawa resipi ini, menjadikannya populer di Malaysia, tetapi asal tetap dari Indonesia. Pol CNN menyebut rendang sebagai makanan paling sedap di dunia. Orang Malaysia mengklaim kredit, dan orang Indonesia sewajarnya kesal. Sejarah jelas, rendang berasal Minangkabau dan Malaysia hanya mengadaptasi kemudian. Wayang kulit. Teater, boneka bayangan yang cikgu bawa untuk mempamerkan budaya Melayu di sekolah. Dari mana asalnya? Dari Jawa, Indonesia. Tradisi wayang kulit Jawa sudah berabad-abad lama, mendramakan epik Hindu seperti Ramayana dan Mahabharata. Para dalang adalah pengendali boneka yang mahir bercerita, diiringi musik gamelan. UNESCO mengiktiraf wayang kulit sebagai warisan budaya tak benda Indonesia. Malaysia mempunyai varian wayang kulit dari Kelantan, tetapi berasal dari yang asli di Javanese, bukan penciptaan bebas. Penting untuk mengakui asal-usul, bukan mengklaim sebagai milik Melayu semata-mata. Gamelan, musik tradisional yang melibatkan ansambel gong dan loceng, asal dari Jawa dan Bali, Indonesia. Alat musik termasuk metalofon, gong, dan drum dengan sistem penyesuaian tertentu yang khas bagi Jawa dan Bali. UNESCO mengiktiraf gamelan Indonesia. Malaysia memiliki set gamelan di beberapa pusat budaya, tetapi ia adalah hasil import dan adaptasi, bukan ciptaan asal. Tradisi pertunjukan, repertoar, dan makna spiritualnya semuanya berakar dari Indonesia. Angklung, alat musik bambu berbunyi, asalnya dari Sunda, Jawa Barat, Indonesia. Alat musik tradisional ini telah ada berabad-abad lamanya, dibuat untuk musik secara berkumpulan, mana setiap angklung menghasilkan nada tertentu, dan ensemble menghasilkan melodi. UNESCO mengiktiraf angklung sebagai warisan budaya tak benda Indonesia pada tahun 2010. Sekolah-sekolah di Malaysia mempunyai kelas angklung, tetapi alat musik ini sepenuhnya ciptaan Indonesia. Kredit untuk yang berhak. Keris, dagger asimetris yang ikonik. Ramai di Malaysia beranggapan keris adalah senjata Melayu. Namun sebenarnya, keris berasal dari Jawa, Indonesia, sekitar abad ke-14 dan ke-15
pada era Majapahit. Pentingnya spiritual dan corak pamor pada bilahnya adalah tradisi Javanese. Penyebarannya di Nusantara melalui perdagangan dan migrasi menjadikannya sebahagian daripada regalia Sultan Melayu, tetapi kredit penciptaan adalah dari Jawa. UNESCO mengiktiraf keris Indonesia sebagai warisan budaya tak benda. Kecak, tarian Bali yang terkenal dengan nyanyian monyet Ramayana. Kadang-kadang, pertunjukan budaya Malaysia mengandungkannya dan mengklaimnya sebagai sebahagian daripada warisan bersama. Namun, ia sepenuhnya berasal dari Bali, Indonesia. Dikembangkan pada tahun 30-an berdasarkan ritual Trans Sanghyang, tarian dan musik ini adalah tradisi Hindu yang khusus bagi Bali. Tiada elemen asal Melayu, ia adalah ciptaan murni Bali. Pencak silat, seni mempertahankan diri di Nusantara. Malaysia mengklaim silat ini sebagai milik Melayu. Namun, Indonesia mengklaim pencak silat asal dari Jawa, Sumatera, dan Bali. Sebenarnya, istilah pencak silat berasal dari Indonesia dengan gaya dari berbagai daerah seperti Betawi, Cimande, dan Cikalong. Malaysia mempunyai varian silat yang berkembang secara lokal, tetapi akar seni mempertahankan diri ini menelusuri kembali kepulauan Indonesia sebelum Kesultanan Melaka. Adalah warisan bersama, tetapi berat asalnya aliran sejarah dari Indonesia. Reog Ponorogo, tarian tradisional dari Jawa Timur, Indonesia, dengan topeng singa gergasi yang unik dan bulu merak. Kadang-kadang, Festival Budaya Malaysia mempamerkannya sebagai warisan Nusantara. Namun, ia sepenuhnya berasal dari Indonesia, khususnya dari Jawa Timur. Tiada varian asal Melayu, hanya impor untuk pameran kepelbagaian budaya. Ondel-ondel, patung gergasi dari Betawi, Jakarta. Kadang-kadang, Festival Malaysia menyertakannya sebagai representasi Nusantara. Namun, ia sepenuhnya berasal dari Betawi, Indonesia, tanpa hubungan asal Melayu, digunakan dalam upacara Jakarta untuk perlindungan roh. Penyertaan Malaysia adalah penghargaan budaya, bukan klaim pemilikan. Namun, penting untuk jelas mengenai asal-usul. Kini, bahagian kontroversial. Bahasa. Bahasa Melayu berbanding bahasa Indonesia. Orang Malaysia berhujah bahwa bahasa Melayu adalah asal dan bahasa Indonesia adalah turunan. Dari segi linguistik, kedua-duanya berkembang dari keluarga bahasa Melayu. Tetapi, bahasa Indonesia telah dinyatakan secara nasional dengan lebih daripada 270 juta penutur, dengan pengaruh Javanese dan Belanda. Ia menjadi bahasa kerja ASEAN. Bahasa Melayu adalah varian di Malaysia. Tidak ada yang lebih baik, namun jangkauan global bahasa Indonesia yang mungkin lebih besar. Mengklaim Melayu sebagai asal bermaksud mengabaikan perkembangan dan evolusi bahasa Indonesia. Dan ini menafikan realiti. Tempe, kacang soya yang diperam, supermarket di Malaysia menjualnya, dan ada yang mengklaimnya sebagai makanan kesehatan tempatan. Namun, aslinya dari Jawa, Indonesia. Makanan tradisional Jawa yang berusia berabad-abad, proses fermentasi adalah pengetahuan tradisional dengan kepentingan nutrisi budaya. Malaysia mengimpor dan mengadaptasi, tetapi kita bukan yang menciptanya. Sambal, pes cabai sebagai kondimen. Malaysia mengklaim sambal sebagai makanan utama Melayu. Namun, orang Indonesia mengatakan sambal berasal dari Indonesia dengan ratusan varian spesifik regional di Jawa, Sumatera, dan Bali. Bukti sejarah menunjukkan resipi sambal kerajaan Indonesia wujud sebelum Melaka. Ada warisan Nusantara, tetapi asalnya lebih kepada Indonesia. Satai, daging yang dipanggang pada tusuk. Malaysia mengklaim satai sebagai hidangan Melayu. Sementara itu, Indonesia mendakwa satai berasal dari Jawa. Walaupun wujud
ketidakpastian sejarah, resipi satai paling awal yang didokumenkan boleh dikesan ke wilayah Indonesia. Budaya makanan jalanan satai di Indonesia jauh lebih bervariasi berbanding di Malaysia. Ia adalah hidangan serantau yang sama, namun pertikaian asalnya dengan bukti yang kuat dari Indonesia. Nasi goreng, nasi yang digoreng. Ramai orang berpikir ia adalah gabungan Melayu dan Cina di Malaysia. Namun, nasi goreng sebagai hidangan yang berbeza sudah didokumenkan dalam sejarah kuliner Indonesia lebih awal. Budaya makanan jalanan Indonesia dengan nasi goreng sangat terkenal, menjadi ikonik. Malaysia ada nasi goreng yang populer, tetapi klaim penciptaan perlu dipersoalkan. Ia adalah hidangan serantau, namun kredit asalnya kurang jelas, tetapi cenderung ke arah Indonesia. Mengapa ini penting? Dari sudut pandangan budaya, ayat kita bercakap tentang pemilikan berbanding penghargaan. Malaysia menikmati kekayaan budaya dari sejarah perpindahan dan warisan Nusantara yang kita kongsi. Mengakui asal menunjukkan rasa hormat, mengklaim sesuatu sebagai milik Malaysia tanpa memberi kredit kepada Indonesia adalah tindakan tidak hormat dan tidak tepat secara sejarah. Pemasaran pelancongan Malaysia kadang-kadang membungkus batik, rendang, dan wayang sebagai titik jualan unik Melayu. Orang Indonesia melihat ini sebagai pemesinan semula, dan frustrasi mereka adalah wajar. Pengiktirafan UNESCO lebih banyak diberikan kepada Indonesia, bukan Malaysia. Dan ini mempunyai alasannya. Bukti sejarahnya jelas. Sistem pendidikan Malaysia mengajarkan tentang batik, wayang, dan gamelan sebagai warisan Melayu tanpa menyebut asal-usul Indonesia. Generasi Malaysia yang membesar beranggapan iwi, semuanya adalah rekaan Melayu. Apabila fakta-fakta diperkenalkan, mereka mengalami penolakan kognitif. Kurikulum pendidikan perlu dikemas kini untuk menunjukkan ketepatan dan pengakuan sumber. Perdebatan media sosial antara Malaysia dan Indonesia tentang pemilikan budaya makanan adalah perkara biasa. Ketulusan dua pihak difahami, tetapi fakta harus menjadi panduan. Bukti sejarah, pengiktirafan UNESCO, dan asal-usul yang didokumenkan semua menuju satu arah. Lampiran emosi tidak dapat menggantikan ketepatan faktual. Pembelaan Malaysia sering bersandarkan warisan Nusantara yang dikongsi, yang benar. Tetapi pengakuan asal tetap penting. Berbagi bukan bermakna klaim penciptaan adalah sama. Indonesia yang mencipta dan menyebarkannya di Nusantara melalui perdagangan dan migrasi, manakala Malaysia mewarisi dan mengadaptasi. Urutan ini penting, kredit tetap perlu diberi. Frustrasi orang Indonesia menjadi lebih ketara apabila kempen pelancongan kerajaan Malaysia di pasaran antarabangsa mengklaim perkara tanpa kaviat. Iklan rendang Malaysia menyebut rendang Malaysia adalah yang terbaik, dan orang Indonesia akan berkata, "Ini hidangan kami berasal." Ketegangan ini dapat dielakkan jika pengakuan diberikan. Beberapa orang Malaysia berargumen bahwa adaptasi menjadikannya milik kita. Ini sedikit benar. Gaya batik Malaysia mengembangkan ciri uniknya sendiri. Varian rendang Malaysia berbeza dari asal Minangkabau, tetapi asalnya tetap dari Indonesia. Adaptasi tidak memadamkan asal. Pizza Itali Amerika tetap diberikan kredit kepada asal Itali, walaupun versi Amerika berbeza. Keberanian berbangga versus ketepatan. Kebanggaan budaya Malaysia adalah berhak, tetapi ketepatan sejarah asal tidak boleh berkompromi. Kita boleh berbangga dengan industri batik Malaysia tanpa mengklaim cipta batik. Kita boleh mencintai rendang Malaysia tanpa menafikan asal-usul Minangkabau. Kebanggaan tidak perlu memerlukan penceritaan sejarah yang telah dipalsukan. Generasi muda di Malaysia kini terdedah kepada sumber maklumat global di internet. Mempelajari fakta,
mempersoalkan apa yang mereka ajar di sekolah, yang menciptakan ketegangan dengan generasi yang lebih tua terjebak dalam naratif lama. Kemajuan itu menyakitkan, tetapi perlu. Kebenaran lebih penting daripada kebohongan yang nyaman. Dua sudut pandang Indonesia merasa dijajah secara budaya atas klaim Malaysia. Mereka mencipta, kita mengklaim. Mereka membantah, kita mengabaikan. Pola ini berulang pada banyak unsur budaya. Ketegangan membara dengan argumen dalam talian dan ketegangan diplomatik berlaku. Semua ini dapat dielakkan jika Malaysia memiliki kerendahan hati untuk mengakui fakta. Penyelesaian, reformasi pendidikan yang mengakui asal dengan tepat, dan pemasaran pelancongan yang kreatif dan jujur mengenai versi Malaysia tanpa menafikan asal Indonesia. Penghargaan budaya adalah bukan pemilikan. Hormati sumber sambil merayakan adaptasi tempatan. Dapatkan kemungkinan untuk menghasilkan kebanggaan dan kerendahan hati. Hubungan Malaysia dan Indonesia akan mendapat manfaat daripada saling menghormati dan pengakuan. Kita adalah jiran, keluarga Nusantara, dengan sejarah yang mendalam. Menafikan fakta hanya merosakkan hubungan itu dengan tidak perlu. Mengakui kebenaran akan menguatkan ikatan dan menunjukkan kematangan. Senarai 10 perkara ini tidak komprehensif. Banyak lagi elemen budaya yang asalnya dapat dijejaki ke Indonesia, namun tidak disedari atau dinafikan oleh orang Malaysia. Keropok jenis tertentu, variasi kuih, tekstil tradisional, alat musik, bentuk tarian, amalan perubatan, gaya seni bina, semua nuansa asal yang memerlukan kajian dan pengakuan yang tepat. Kesimpulan, batik berasal dari Jawa Indonesia dan diiktiraf UNESCO. Rendang adalah hidangan dari Minangkabau, Sumatera di Indonesia. Wayang kulit adalah seni Indonesia dari Jawa. Gamelan adalah musik Indonesia dari Jawa dan Bali. Angklung adalah alat musik dari Sunda, Indonesia. Keris adalah senjata dari Jawa, Indonesia. Kecak adalah tarian Bali dari Indonesia. Pencak silat adalah seni mempertahankan diri Indonesia yang utama. Reok Ponorogo adalah pertunjukan dari Indonesia. Ondel-ondel adalah boneka Betawi dari Indonesia. Dan semua elemen bahasa dan makanan lain diasaskan dari Indonesia yang sering diklaim sebagai milik bersama atau Melayu. Ramai orang Malaysia tidak menyadari kerana pendidikan yang tidak lengkap, ego yang melindungi, belon informasi, dan keberatan untuk mencabar naratif yang nyaman. Kebenaran boleh terbongkar melalui penyelidikan, rekod UNESCO, dan dokumentasi sejarah, serta penegasan yang sah dari Indonesia. Takut? Mungkin. Perlu? Sudah pasti. Integriti budaya memerlukan kejujuran. Identiti Malaysia cukup kuat untuk menghadapi kebenaran. Kita mengadaptasi, kami menghargai, kami merayakan, tetapi kami harus mengakui asal-usul. Hormati sumbangan Indonesia kepada lanskap budaya kita. Kebanggaan dan kerendahan hati boleh berdampingan. Kematangan melibatkan penerimaan fakta, walaupun bertentangan dengan ajaran yang kita percaya. Jika video ini mengejutkan awak, itu perkara baik. Ketidakselesaan adalah langkah pertama ke arah pertumbuhan. Langgan saluran ini kerana minggu depan kita akan mengupas setiap item dengan bukti sejarah yang mendalam. Kongsikan dengan orang yang masih mengklaim semua ini sebagai milik Malaysia. Komen pendapat awak, sama ada setuju atau tidak, perbincangan adalah sehat. Hubungan antara Indonesia dan Malaysia akan lebih baik melalui kejujuran dan rasa hormat, bukan penafian atau pengambilan. 10 perkara ini sebenarnya asal Indonesia dan sudah tiba masanya bagi Malaysia untuk mengakui, menghargai, dan menghormati. Kebenaran membebaskan, tetapi kebohongan menjerat. Pilih kebenaran, pilih pertumbuhan, pilih rasa hormat. Indonesia
memberi kita banyak dari segi budaya. Perkara paling sedikit yang dapat kita lakukan adalah mengakui rasa terima kasih atas sumbangan mereka tanpa mengklaim kredit yang bukan milik kita. Kebenaran terungkap, reaksi adalah pilihan masing-masing. Kematangan memerlukan kita merespon fakta dengan kerendahan hati atau penolakan ego. Dapatkan kerendahan hati. Masa depan hubungan bergantung padanya.